Hello, ma tu jami apni asa Zomil TV Nagamese Express apni sob ke swagat kuri ase. Dimapur aru Chumukedima district te kali evening pra electricity napa pra public dukh pai ase. Etu opor te specially ice cream business kuria manu khan toh bishi diktar hoi thakia dikhi paise aru business bia pra affect hoi thakia Hornbill TV ke janai dise. Electrical department pra inform kurise ki tai khan bi electricity problem toh jaldi bana bole koshish kuri ase. Etu logote officials khan pra ekta clarification dise ki WhatsApp message te Shillong pra shut down kuri kena thakia karne yate affect hua kua toh misinformation ase koi kena tai khan clearly koise ki enika hobole ase koile tai khan advance khobor janai de. Dimapur aro Chumukedima district khan te kali pra electricity problem hoi kena bishi dukh pa moikhan sob jani pai ase. Gorom lagi kena summer time te toh kiman dukh pai electricity te toh moikhan sob pra bi etu experience kuri kena ahi ase. Etu nishina moikhan etu ki karne etu electricity power napai koi kena moikhan huda hudi kuribole koshish kurishile. Etu electric department khan bi ichha tak bi tahan bi kuntu source pra kinika hoise koina detect kuribo para nai koina jani paise. Tahan officials khan kunba approach kurishile hoile bi tahan on field, tahan already on the job te ase koina moikhan ke janai dise. Etu nishina electricity nathaka time te business establishment khan kinika kinika face kuribo lage, especially dukan khan, departmental stores khan, ice cream bika jaga, nohole bi food khan bika jaga laga te light nathaka time te kinika effect hoi koina moikhan aji etu ground report lobole aishe. Ahibi etu la details olop huda hudi kuri sabo. Icha moikhan yate ekta ice cream shop te ahi kena ase. Ahibi etu la staff khan logote tahan la business bi etu light nathaka time te kina effect kure etu huda hudi kuribo ahibi. Apni khan bi etu light naha toh kitia pra nahi kena ase etu town area te bi? Light tu kali rati 6 te ja tu tia tok ahi kena aha nai. Rati te ahisile, 1 baji, 1 te ahisile, 1 pra aru morning te jai jaise. Aru morning pra tia tok nai, light tu aha nai. To apni khan bi etu light khan, apni khan toh ekta ice cream shop ase. To light khan nathaka time te kina chule etu ice cream shop khan bi? Light nathakise koile tu moikhan la kam tu aru double hoi jai. Ghor te jaise koile bi moikhan rest nai, aru ahibo lagibo, generator sabo lagibo. Enika sari kena jaise koile tu pura ice cream melt hoi jabo. Etu karne moikhan physical mane harassment tu besi hoi jai. Tate ghor te jaise koile bi aru ghumabo napare, light nai, gorom para ghumabo napare. Rest napai moikhan, kam tu besi hoi jai, tension hoi jai, eneka hoi kena moikhan besi dukh te hoi jai. Business tu moikhan tu pura fully electricity upor te depend kuribo lage. Light nathakise koile tu moikhan pura stock tu damage hoi jai. Etu karne moikhan 24 hours tu electricity tu lage. Hoile bi etia light problem hua nimite moikhan generator cholaise koile tu moikhan profit parai, profit margin parai tel khorsa hoi kena jai thake. Eneka tu moikhan aru loss e hoi jai. Etu karne light ja tu moikhan karne loss e ase besi. Etia khali Dimapur laga area la ekla nuhudi kena moikhan Chumu phale bi jaise, Chumukedima te bi jaise. Aro tahan tate pra koa toh off camera, tahan camera te ahibole mon thaka nai, hoile bi off camera te moikhan Hornbill TV ke janai dia toh, tahan bi, tahan etu light nathaka kena 2 din light aha nai koina janai dise. Aro tahan etu deep freeze te tahan ice cream rakhi kena thaka toh, tahan etu upai nathaki kena phelabole ulaise koina janai dise. Etu nishina tahan bishi loss hoi ase. Aro business dukandar khan nishina kineka deep freeze aro food processing rakha manu khan etia bishi loss te jai, loss te hoi ase koina janai dise. Etu nishina, etu coming days te bi aru kina hobole ase, etu tu moikhan bi kobo napare. Hoile bi moikhan icha kuri ase ki etu electrical department khan bi juldi wala para etu electricity problem tu solve hobo koina moikhan hope kuri ase. Aji karne imane ase ground report. Moi Rebecca reporter with camera person Wong for Hornbill TV. Wokha District Police Station pa 14 September de tinta kedi polai ja piche de Wokha Police Station pa janaise ki etia tai khan investigation jai ase aro tinta kedi khan ke dhuribole bisari ase. Etu opor tai khan Nagaland Police Station thakia sob ke bi khobor kuri dishe. Janai dibo ki tinta kedi Shishomo Tongoi, Chinyo Nguli aro Rikyo Nguli kun IPC alag alag section under de dhuri kena ase. Tai khan Wokha District Jail pa bhagi jaise. Wokha Police Station de FIR lagai kena rakhia ekta de likhi kena ase ki etu tinjun 14 September laga puchor 2 baji nishina de hari jaise. Case ekta bi etu din de register kuri kena ase. Mon te thakia Wangkhao Government College laga students khan Saturday te Revitalizing Cultural Identities laga theme chulai kena college campus te ekta cultural event rakhishe aro Konyak Union laga Vice President Hongno Konyak ke special guest invite kurishe. Tai pra college authority ke thanks junaishe students khan ke nijor laga tradition ke bachai kena rakhibole nimite platform dia karne. Even though sob students khan pra manage kuria kurishe, yate traditional kha saman aro handcrafts khan display kurishe. Etu logote museum bi rakhishe cultural festival laga te. Town pra invitees aro well wishers bishi aishe. Longleng Town Council laga Swachhata team pra Saturday te Swachhata Pakhwada India Swachhata League 2.0 Safai Mitra Suraksha Shivir launch kurishe. SP Younger Jamir pra yate kurishe ki cleanliness drive khan manu ke dikhabole nimite nohoi kena society aro nijor laga bhal nimite kuribole lage. Etu 14 din cleanliness drive te manu khan laga mon te ghor aro kam kuria jaga khan te sapha rakhibole lagia bhabna ahi jabole lagia kurishe. Agete ADC Along Timen Jamir pra keynote address dishe aro Swachh Bharat Mission Urban laga brand ambassador L Chuba Phom pra event laga shapat lua lead kuri dishe. Launching of Swachhata Pakhwada, which means cleanliness fortnight. It is a movement to embrace the importance of cleanliness in our daily lives. Every city and town will submit an official entry detailing their activities, supported by videos and photos. The league is not just an event, it is a movement, a promise and a vision for a cleaner, brighter India. Swachh Bharat Mission is very important considering to the condition of sanitation, cleanliness and hygiene, which was not only free, but also clean and developed. We all know what to do, what not to do. We all know the importance of keeping our environment clean. Ami khan sob jane to environment, personal hygiene, sab sapha rakhile, dukan laga bahar sab sapha rakhile, ki kuribo lage, school sab sapha rakhile, we all know. Ami khan kurani bhal ase na. Etu 14 days program alag alag kura time te ami khan ki dimag te halibo lage ki awareness ekta throughout our life. Ami khan hodai ami khan la school compound to aru hodai dukan laga bahar to sab saphai rakhibo laga. Nagaland laga Agriculture Advisor Mathang Yanthan pra Friday te Mount T College Wokha te archery launch kuri dishe. Yanthan pra etu opor program loa te koishe ki college laga jaga bishi bhal thakia nimite kisim kisim activities lobole thik ase. Tai pra akha kurishe ki etu event pra district te ahia din te archery ke age loi jabo. Etu homoi Wokha DC Ajit Kumar Ranjan pra students khan ke encourage kurishe ekta target rakhi kena achieve kuribole aru archery college te ania pra college laga NAAC accreditations bhal kuribo. District Youth Resource cum District Sports Officer Wokha Libemo Jami pra koishe ki archery to district te deri ani ase, kintu department pra lagi thakia jankari aru resources khan dibole koishe. At least proposing for this, and therefore looking at the benefits of having archery facility, we funded it under the Beti Bachao Beti Padhao scheme, and Due to his active approach, we have been able to procure all the equipments, and I am sure after this, a kind of a closed facility or something will be set up so that the college can get full advantage of this facility and perhaps upgrade their NAAC accreditation, and which will enable it to get more funds and other assistance. Yes, that being said, I think I would also like to say that all thanks to the Deputy Commissioner here, who has been very supportive. The Sports Council, it is a role we play, we're supposed to play a think tank role for holistic overall development of sports in the district. And in many schools, we have been, in spite of several constraints, inherent problems, we have been trying to, you know, provide equipment, sports equipment. This is one of the archery sets we have introduced this in the Mountain College for very special reason. History and importance of archery, and of course supplemented by DC and the DSO. So this is also an opportunity for us to learn about archery. And I'm happy that this sport has come to our district and most importantly to this institution. I must appreciate and I thank our DC and also our DSO for taking the initiative to bring this game, this sport to this college and to this district. I wouldn't say anything much about archery because you have heard enough. But as far as I know, archery is also closely associated with the life of the tribals. It's something inherent in us because we are, you know, our society, our background is such, we have come from a Etu Minister of State for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Dr. Sanjeev Kumar Balyan toh aji Nagaland ahi kena punchise. Kali September 17 Kohima te Prime Minister Vishwakarma Scheme launch kuribole nimite. Etu minister toh aji Peren district te jabo koise. Tai laga ministry niche te central scheme khan thakia review kuribole nimite. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Tomorrow, Prime Minister is launching Vishwakarma Yojana. So I am here. My duty is in Kohima on the launch of Vishwakarma Yojana. Today I am going to a district. Which name is, what is the district? Peren district. I will be there for a scheme related to my ministry, animal husbandry, dairy and fishery, and also on agriculture. I will review the whole center schemes, and tomorrow I will be in Kohima. Okay, sir. Through this PM Vishwakarma scheme, what can the people of, especially artisans and craftsmen, can expect from this scheme? It's a 13,000 crore schemes, and you can say lower peoples will be benefited from this scheme. It's a huge scheme. It's a dream scheme of Prime Minister Narendra Modi. Itu ase Union Minister of State Dr. Sanjeev Kumar Balyan aji Dimapur Airport te punchina kali Sunday din te itu PM Vishwakarma scheme laga tu tai launch kuribole ase. Mohan jana nisna kali Sunday din te Prime Minister Narendra Modi pra bi desh te itu scheme introduce kurina launch kuribo nimite kali New Delhi pra kuribole ase aro yate Kohima te bi Nagaland te bi Union Minister of State pra tahan itu launch kuribole ase. Mohan jani paise itu laga scheme niche te 13,000 crore itu outlay lagai kena itu sob artisan aro craftsman khan ke tahan ke itu quality products nohoile bi tahan ke support kuribo nimite itu scheme tu launch kuri ase aro mohan jani paise ki itu laga niche te itu scheme tu 18 traditional craft aro itu traditional craft khan itu support kuri kena tahan itu loi jabole laga itu kali launch kuribole ase. Aji ahi punchi kena tahan itu Kohima te jai kena tahan itu launch kuribo aro minister hoile bi Peren district te jai kena related to this scheme tai itu visit alag district te bi visit kuri kena jabole laga ase. Aji nimite mane ase moi Adonai Hari with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. National Institute of Technology, Silchar laga ekta student ja kali suicide kuri kena morishe. Fifth semester laga student Coach Bakar tai laga hostel room bitor te hang kuri kena paishe. Enika homoi students bishi bahar te ahi kena tai khan laga gussa Dean of Academics Dr. BK Roy opor te rakhishe. Kude students khan pra allege kuria tu tai pra students bishi ke torture aro neglect kuria karne Coach Bakar tu tai laga jivan khotom kurishe kuishe. Students khan pra Dean opor te strictest action lobole demand kurishe. Jani pa hisab te students khan pra arson te resort kuri kena faculty quarters bangai dishe. Kuntu nimite police pra students khan ke control kuribole lathi charge kurishe. रात भर तक खड़ा रहा था, तो director sir पूरा रात में मिलने नहीं आए। फिर उसके बाद वापस जाके हम लोग के साथ मीटिंग भी हुआ, बट वो मीटिंग में बोला गया कि लाइक हम लोग का मांग को रखा जाएगा, कुछ ये वो किया जाएगा, बट अभी तक हम लोग कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देखने मिल रहा है। और बहुत इशूज है, स्टूडेंट लोग बहुत फ्रस्ट्रेटेड है, because like ऐसा ऐसा नियम लाया जा रहा है जिससे स्टूडेंट को दिक्कत हो। और ऐसा 2-3 घंटा पहले ही हुआ है, वो अभी 6 बजे के अप्रोक्स में घटना, वो स्टूडेंट सुसाइड कर लिया है, यही घटना है। सुसाइड अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि उसको बहुत बैक लगा हुआ था, एग्जाम्स उसका क्लियर नहीं हो रहा था, तो अब कुछ इशू हुआ है। अब पता नहीं है न्यूज़ सही है कि नहीं, बट ऐसा बोला जा रहा है कि उसका पेपर फाड़ के फेंक दिया गया या फिर ऐसा कुछ हो गया, तो इसके लिए पूरा क्लियर नहीं है हम, बट हमको ऐसा सुनने में मिला है। अभी स्टूडेंट का देखिए, अब हम लोग का तो इस कॉलेज में कोई राइट है नहीं देखा जाए तो स्पेसिफिकली, क्योंकि हम लोग अगर कुछ भी करेंगे तो हम लोग पे या तो restriction, disciplinary action, या तो फाइन, या तो 1 ईयर का वो लग सकता है, लाइक 1 ईयर का बैक लग सकता है। ऐसा भी हो सकता है, लाइक ये हम वीडियो में इंटरव्यू दिया जा रहा है, हो सकता है मेरे साथ भी ऐसा कुछ एक्शन लिया जा सकता है। लाइक बहुत इनह्यूमन एक्शंस लिया जाता है कुछ भी होने से। तो यही सीन है अभी तो। लाइक हम लोग का ऐसा है कि बस हम लोग कुछ बोल भी नहीं सकते थे, इतने दिन से हम लोग सब कोई चुप थे, लेकिन आज देख लिया कि अपने ही दोस्तों में से कोई एक नहीं रहा, तो कोई कंट्रोल नहीं कर पाया। इतना दिन से हम लोग सब कोई चुप ही है, लेकिन सबको अंदर अंदर एजिटेशन है, लेकिन कोई अब ऑब्वियसली कोई ऐसा स्टेप नहीं लेगा। बट अब उसका पता नहीं कंडीशन कैसा रहा, क्या हुआ, बट अब वो ऐसा स्टेप ले लिया। नाम क्या है? कोच बुकर नाम है। और घर कहाँ है उसका? घर अरुणाचल प्रदेश का स्टूडेंट है। যিটো পৰিস্থিতি ইয়াত NITৰ উদ্ভৱ হ'ল আৰু তাত আজি ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে এজন ডিনৰ ঘৰত আচবাব সম্পূৰ্ণ মানে ধ্বংস কৰি দিয়ে। তাৰ পাছতে তেওঁলোকে পাঁচটাকৈ গাড়ী, আমাৰ সাংবাদিক বন্ধু, তাৰ লগতে কেইবাজন প্ৰফেচৰৰ গাড়ী তেওঁলোকে ভাঙি দিয়ে। আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ তেওঁলোকে যি আচৰণ কৰে আৰু আমি প্ৰশাসনৰ পৰা DC মহোদয়, ডাইৰেক্টৰ মহোদয় আৰু আমি তেওঁলোকৰ লগত ঘণ্টা ঘণ্টা জুৰি তেওঁলোকৰ লগত কথা পাতিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ লগত আমি কথা পাতি তেওঁলোকক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যি আপোনালোকৰ যি দাবী আছে সেই দাবীসমূহ আৰু যি ন্যায় আপোনালোকে বিচাৰিছে তাক দিবলৈ আমি সাজু আছোঁ। বাৰংবাৰ কোৱাৰ পাছতো তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ গ্ৰুপত তেওঁলোকে থিয় হৈ তেওঁলোকে বাৰংবাৰ একেকেইটা কথাকে তেওঁলোকে লাগি আছে। তাৰ পাছত আমি বাৰংবাৰ তেওঁলোকক বুজোৱাৰ পিছতো তেওঁলোকে যেতিয়া আমাৰ প্ৰশাসন আছে আৰু পুলিচ বাহিনী আছে, তাৰ ওপৰত তেওঁলোকে মানে বটল দলিয়াইছে আৰু সাংঘাতিকভাৱে বেয়া ব্যৱহাৰ, বেয়া আচৰণ কৰিছে। তাৰ ফলত যেতিয়া আনৰুলি হৈ গ'ল, যেতিয়া মবটো আনৰুলি হৈ গ'ল, নিয়ন্ত্ৰণৰ বাহিৰত যেতিয়া গুচি গ'ল, তেতিয়া আমি সেই পৰিস্থিতিটো নিয়ন্ত্ৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি reasonable minimal force আমি তাত ইউজ কৰিছোঁ আৰু আমি গোটেই ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক আমি ডিছপাৰ্চ কৰিছোঁ। আৰু বৰ্তমান পৰিস্থিতি সাধাৰণ হৈ আছে। ইয়াতে আমি মানে আৰক্ষীৰ টহলদাৰী ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। ইয়াত আমাৰ বৰ্তমান ডিপ্লয় হৈ আছে আৰু আমি ভাবিছোঁ যে পৰিস্থিতি সম্পূৰ্ণ ঠিক হয়। এতিয়ালৈকেতো সম্পূৰ্ণ সাধাৰণ হৈ আছে পৰিস্থিতি, যাতে আমি প্ৰশাসনৰ লগতো যি আমাৰ যি NIT প্ৰশাসন আছে তেওঁলোকৰ লগতো আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে শান্তিটো বাহাল থাকে, তাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছোঁ। Mokokchung District Bharat Scout and Guides laga induction ceremony DC Conference Hall Mokokchung pra loishe. ASOCS Nagaland Kohima pra etu homoi Bharat Scout and Guides movement laga opor te khota kurishe aru koishe ki etu ekta voluntary aru non-political educational movement ase, jawan manu khan ke tai khan laga pura potential pabole. DC aru BSG Mokokchung laga president Suvisie Pochi pra BSG do age jai thakibole lagya aru institution sob te enroll kuribole lagya koishe. Etu homoi DCOG Tovili Wati pra district laga sobse poila charta leaders ke induct kuri dishe. Tai koishe ki district te 11 BSG units majute khali choita ekla active ase koi kena DO aru SDO ke education system te BSG opor sai dibi koishe. This induction ceremony, is a short and solemn ceremony where an individual is enrolled as a member, worldwide member of the Scouts after taking the Scout Guide promise, which we will be having it now. Use it in times of emergency as a triangular bandage. This is the bugle which will hold the scarf. Let this bugle remind you of the promise that you are taking today. I, Shri Tsvisi Pochi, Deputy Commissioner, have been appointed as the President of the Bharat Scouts and Guides, Mokokchung District, do hereby solemnly pledge that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of this position as per the rules and abide by the code of conduct of the Bharat Scouts and Guides. On my honor, On my honor, I promise that I promise that I will do my best I will do my best to do my duty to God to do my duty to God and my country, and my country, to help other people, to help other people, and obey the Scout law. And obey the Scout law. You being a member of the worldwide brother of Scout, use it in times of emergency as a triangular bandage. This is the bugle which will hold the scarf together, and let this bugle remind you of the promise that you have taken today. Having appointed as the Secretary of the Bharat Scout and Guides, Mokokchung District, do hereby solemnly pledge that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities of this position as per the rules and abide by the code of conduct of Bharat Scout and Guides. I promise that I promise that I will do my best I will do my best to do my duty to God to do my duty to God and my country, and my country, to help other people, to help other people, and to obey the Scout law. And to obey the Scout law. Welcome back to the family for your reassurance. Today is his reborn birthday for the Scouting Guiding and for the Mokokchung District Bharat Scout Guides. Let us all welcome him once again, re-welcome him with a salute. Scouts Guide salute. Salute! Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.